przed siebie i nas! Ty nawet Boga się nie boisz! Choć taką samą karę ponosisz! My przecież sprawiedliwie, słusznie ponosimy bowiem karę za nasze uczynki! Ale On nic złego nie uczynił! Jezu! Wspomnij na mnie, gdy przejdziesz do swego królestwa! Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Oto syn twój. Oto matka twoja. Eli! Eli! Lema sabachthani! On Eliasza woła! Pragnę. Masz! Masz i pij do woli! Poczekaj! Zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go bronić. Ojcze, moje ręce oddaję ducha mego. Wykonało się. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Jezus przybity okrutnie do krzyża i na nim podniesiony w górę cierpiał niewymownie. Gdy chciał na chwilę ujrzeć przybitym nogom i utrzymać ciężar ciała na samych rękach, wtedy rany w dłoniach wśród boleści się powiększały. Gdy zaś szukał ulgi dla rąk i opierał cały ciężar ciała na nogach, wtedy rany w nogach przydawały bólu Jezusowi. Głowa nie miała oparcia, tylko w cierniowej koronie, która wtedy boleśnie wbijała się w skronie, zalewając jego twarz krwią. Rozważ to i doceń miłość Twego Zbawcy ku Tobie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyn się za nami.
Jezusa zdejmują z krzyża i kładą na łonie Matki Bożej. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Ta stacja upamiętnia miłość Józefa z Arymatei i Nikodema do Jezusa. Obaj poprosili Piłata o zezwolenie na zdjęcie z krzyża ciała Jezusa. Uczniowie złożyli je na łonie Najświętszej Maryi. Ile łez wylała wtedy Matka Bolesna nad martwym ciałem ukochanego Syna. W okrutnie umęczonym i zniekształconym ranami ciele nie mogła dojrzeć dawnej piękności. Przyłącz się, duszo, do grona tych, którzy potrafią dostrzec zbawcze skutki męki Pana, który za nas